Yn newydd, rydym yn gweithio mewn partneriaeth â llawer o gwmnïau i ddarparu gwasanaethau a chynhyrchion i ni. Fel rhan o'r cytundebau hyn, gofynnwn i'r cwmnïau rydym yn gweithio gyda hwy ddarparu mwy na dim ond gwasanaeth neu gynnyrch yn unig, ond i ddarparu bydd i'n cymunedau hefyd. Gallai hyn fod yn unrhyw beth o brentisiaethau, ymweliadau ysgol, gwelliannau i adeilad cymunedol neu gefnogi prosiect lleol. Rydym yn galw hyn yn gymal bydd cymunedol. Ar gyfer pob un o'n cytundebau sydd dros 50,000 o bunnau, rydym yn sicrhau bod gennym gymal bydd cymunedol ar waith. Mae hyn mwyn sicrhau y gallwn, gyda'n gilydd, gynnig amrywiaeth o welliannau cymdeithasol, economaidd ac ymgylcheddol i'n tenantiaid ac eu cymunedau lle maen nhw'n byw. Dyma rhai pethau rydym wedi gallu eu cynnig yn ddiweddar. Cyfleoedd recriwtio a hyfforddi i gynnwys prentisiaethau, profiad gwaith a hyfforddiaethau i gyd ar gyfer pobl leol. Rydym wedi bod mewn ysgolion lleol i gynnig hyfforddiant gyfweliad, cymryd rhan mewn ffeiriau gyrfaoedd ac wedi helpu i hyrwyddo'r sector tai fel gyrfa. Rydym wedi albeintio'r fynedfa i fynwent leol, wedi rhoi arian tuag at ysgol leol i adnewyddu eu hysgubor ar gyfer gweithgareddau corfforol, wedi rhoi dyfeisiau digidol i gefnogi cynhwysiant digidol yn ein cymunedau ac yn cefnogi banciau bwyd. Rhwng mis Ebrill 2019 a mis Mawrth 2020, gwnaethom yn siŵr bod 95% o'n gwariant drwy ein contractau yn cael ei wario ar fusnesau sydd wedi lleoli yng Nghymru. Yn ystod yr un cyfnod, creuwyd 24 o gyfleoedd prentisiaeth a chyflawnwyd 129 wythnos o brofiad gwaith drwy ein contractau. Hefyd, cafodd 56,000 ei wario ar gefnogi prosiectau cymunedol. Mae hyn yn cynnwys ariannu neu noddi prosiect, cynnig staff i helpu gyda thasg a rhoi deunyddiau, ac nid dyna'r cwbl. Rydym yn parhau weithio'n galed ar draws newydd a chyda'n partneriaid i sicrhau bod ein cytundebau yn cyflawni mwy nag erioed o'r blaen i'n tenantiaid ac i'n cymunedau.